Mir dréien haut Lines erroden. Mir dréien haut Lines erroden. De Mojo hannert der Kamera huet sech 10 Lines ausgeschriwwen. Hie wäert eis déi soen a mir musse probéi. Hat d'Maul! Mir musse probéieren ze errode vu wéi engem Rapper déi lyresch Raffinesse dann komm ass. Mat dobäi sinn den MLS. Zu menger Lénker hu mer den Evo. Allez, baller déi éischt Line! D'Zil ass net wäit, ech kommen awer moar réischt un. Egal, ech hunn Zäit, obwuel ech se eigentlech net hunn. Ja, well do een nei, Mann. Ja, dat war richteg! Schäiss op Uni, ech wëll Alkohol a Bass. Firwat hues du zwou Kategorië gemaach? Dat ass, nee, kuck, do steet de Crackhead, du muss dech wéi Crackhead behuelen um Beat. Lies du d'Dréibuch net? Noé Nei ass den allerbeschten. Wann ee vun de Waxen op d'Gutt kuckt. Yikes! Dat heescht der buzzert lo mat Geräisch sou ähh. Sou vill geschwat hannert dem Réck, ech weess net wat se vu mer wëllen. Laberen a laberen obwuel se näischt kënnen. Ey ech ziele mat ech zilen mat der AK op déi Spasti, wann se dann um Buedem leien kréien ech meng Laachkris. Uga! Ey ech zilen mat der AK op déi Spastis, wann se dann um Buedem leien kréien ech meng Laachkris. Dat dono nach? Falsch. Ok ech soen dat ass, ech soe Southboy Mann. Falsch. Den AZ. Wat, wat, war dee Summer, war dee Summer. Gar deen ass vu Wolz. Deen ass vu Wolz, Mann. Jo, kee Punkt fir keen. Déck Béis. Nächst Line. Du fills dech fu well du hues deng Bitch gefëllt. Dat ass, dat ass Taylor Tun. Falsch. Easy. Bass raus, da scho raus. Ok, ech liesen eng Kéier vu vir. Fills dech fu well du hues deng Bitch gefëllt, mee deng Frëndin lauschtert ëmmer nëmme mäin Mixtape wann et wichse wëll. Dat ass just. Falsch. Ass deen aus dem Süden? Ech hu keng Ahnung. D'Texter sinn heiansdo express bëss verwirrend geschriwwen, weess de, sou dass de e bëssen egal wat labert. Du labers grad egal wat. Du fills dech fu well du hues deng Bitch gefëllt, mee deng Frëndin lauschtert ëmmer nëmme mäi Mixtape wann et wichse wëll. Weess de ob de Gab wierklech e Mixtape huet oder ob en selwer nëmme sou seet? Ech hu keng Ahnung. Jo, soll ech einfach opléisen? Ja, léis einfach op. Ma dass dass een egal driwwer leeën vum Skibi. Kee Commentaire. Ok, next. Nenn mech krass Star Wars, ech sinn däi Papp. Dat ass just aus Flex. Ja mann, richteg. Däi Papp ass däi Pätter, du bass wack. Vas-y, vas-y, vas-y. Chuck Brown, next gang. Squatten am Studio 24, 7. All Lidd ass e Movie, während déi aner nëmme Schrott releasen. Software. Ech kennen dat Lidd, ech hunn dat Lidd héieren, Mann. Soll ech nach eng Kéier virliesen? Jo. Squatten am Studio 24, 7, all Lidd ass e Movie, am Sënn vu Film, während déi aner nëmme Schrott Oh releasen. nee! Moment. Dat ass Turn Up Tune! Dat ass Turn Up Tune! Pogo, ne? Nee, dat ass net Pogo. Nee! Ah, scheiss. Ja, nee, wou et gebläert, wou s du gebläert hues. Du hues falsch gesot am Ufank, du bass raus, An dann G. hu ech mir däin däi geklaut, well du bass sou domm an hues dat Ech ausgeschriwwen. sot dir, du solls net blären. Wat soll ech dann soen aus engem Lidd, jo? Dass mir fillen et. Mir fillen et. Mir sinn hei alleguerte peaceful a mir rode Lines. Scheiss Spast. Hashtag stay schwul. Ok, déi heite fänkt sou matzen an der Line un. An falls iergendeen seet, dass ech ee Loser sinn, da sinn ech een. Wéinstens sinn ech een mat sengen Dreem, well ech wëll fräi sinn. Bäh, dat ass och gaal, Mann, dat ass sou wack, dat kann nëmme vun deem Gaal sinn. Nee! Kann ech dat enke héieren? Jo. A falls iergendee seet, dass ech ee Loser sinn, da sinn ech een. Wéinstens sinn ech een mat sengen Dreem, well ech wëll fräi sinn. Dee mécht mëttlerweil awer och Kënne mir dee leiden? Deen huet e klengen Improvement gemaach. Ech weess net, meng mir kennen deen net sou gutt. Ass e bekannt? Also bekannt am Sënn vun wann iergend e wacke Freund ass, dee kennt. Jo, zimlech. Keng Idee. Kann ech déi Leit nach eng Kéier héieren? Déi muss ech. Ok. Mack MC. Richteg. An Wéi heescht d'Lidd? Wat wat? So mer et nach eng Kéier. Et ass de Gisi, wann ech dat nach eng Kéier soen. A falls iergendee seet, dass ech ee Loser sinn, da sinn ech een. Wéinstens sinn ech een mat sengen Dreem, well ech wëll fräi sinn. Jo, gab et sou net nach méi! Ja, ech hunn nach ëmmer. Ech wëll fräi sinn, Mack MC. Nee, et heescht Fräiheet. Egal, et war net drun, hien huet et opgeléist nodeems ech et gesot hunn. Komm, komm, ech kréien de Punkt. Ech kréien awer de Punkt. En hallwen. Bësse méi scho einfach ze fannen. Multivitamin. Multivitamin, Multivitamin. Wéi, bei wéi vill bass de? 6? Annerhallwen. Ass och erëm eng einfach. Lëtzebuergeschen Rap huet lo endlech mol en Hype a mär bréngen de Beweis fir jiddereen. Ja do hat en MLS als éischt. Ma mat wéi ouni Kompass. Nee, dat ass aus der Alex Seifert. Fuck ma fixen Mann! Ma dat ass folgendermoossen, Wat wëllt der dann maan ausser Matleed schenken? Ech pissen drop, ech wëll keng Pseudo-Hëllef. Dat ass, dat ass d'Line, dat heescht et reimt op näischt sou. Dat ass. Dach, da ech, mee ech hunn d'Opléisung net richteg raushéieren, dofir hunn ech se vergiess weider opzeschreiwen an sinn ech direkt bei déi nächst. Okay, soe mer nach eng Kéier. Wat wëllt der dann maan ausser Matleed schenken? Ech pissen drop, ech wëll keng Pseudo-Hëllef. Ok, en emotionale Gars. Ah! Bäh! Mellow, ech. Yes, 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 yes. Keng Ahnung, Mann. Kee Plang. Mee keng Ahnung, hien huet och 5000 Wierder an engem Okay. Text. Schwätzen a se flexen a se denken ëmmer drun all déi Zecken och ze treffen a se wäschen a se ran a well se wëssen. Si der, si der, si der. Äh, ja. Sou. Ech sinn net mol vun der Street, vertrau mer, ech rappen op mannst real. Mäh! City. Äh, mat Softboy an zwar am. Am Lidd. Lous rullen! Nee. Nackenklatsch an. Nee, nee, du wärst keng. Egal, ech hunn awer schonn een. Okay, da sinn. Wéi ee Lidd ass et? Dat ass den alles entscheedende Punkt. Elo däerf awer jiddweree weiderrode, gell? Nee, dat Nee, nee. ass alles eraus. Ech muss den Allmann maan, ech hun elo gewonnen, wann s de weider roos. Piscine. Ja, mee dat zielt awer net, Gilles, Mann. Komm, komm, mir maachen erëm en hallwe Punkt, da sinn ech bei 6 Punkten. City, ech hu kee Wifi bei där doheem. Ok, geil. Dat ass eng ganz kleng an ech weess net wéi se weidergeet, si just déi déi puer Wierder. Beat, ech sinn an dech verliibt. Bäb! Yeah. Skibi! Lidd. Keng Ahnung Mann, kléngt alles d'selwecht. Feeler Skip. Late late night Téi. Genau. Scheiss op Uni, ech wëll Alkohol a Bass. Ja dann mal lo deng 10. Jo, ech hu gewonnen. Ech challengen alleguerten, ech maan iech easy fäerdeg. Checkt si zwee aus an. Jo, natierlech, ween huet gewonnen? Ech. Jo, jiddwereen huet gewonnen, hei ginn et keng Verléierer, dat ass wéi op der Kiermes, Schueberfouer an 3 Deeg, let's go!